Ida dané para penonton sinamian sané dahat kusumayang titiang. Pinih ajeng titiang saking Sekaa Drama Gong Duta Kabupatén Gianyar ngaturang pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu, Namo Siwa Budaya. Atur pangaksaman titiang. Pinaka panglantur sembah Drama Gong Duta Kabupatén Gianyar. Titiang ngaturang suksmaning manah. Kalihang ayu bagia ring kalih dangan ida dané penonton sinamian ngrauhin wenginé kadi mangkin. Taler banget pangaptin titiang. Duaning janten tuna luih munjuk lungsur antuk titiang ngaturang sesolahan puniki. Ledang ugi ida dané penonton sinamian ngaksamayang. Ida dané para penonton sinamian, mungguing carita sané jagi katur wenginé mangkin mamurda Ki Bajra Sakti. Ki Bajra Sakti. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ida dané para penonton sinamian, aturin titiang nyaksiang ping kalih miragi abos-bos. Dumadak sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, prasida antuk titiang ngaledangin pikayun Ida dané sareng sami. Tios ring punika, banget sayuwakti pangaptin titiang. Pawarah-warah, kalih piteket-piteket. Mustikannyané ring Ida dané sang maraga sujana. Gumanti wénten anggén titiang titi pangancan nglanturang pamargi kapungkur wekas. Ida dané para penonton sinamian, kadi asapunika purwakaning atur titiang. Dumadak dumadik sik Ida Sang Hyang Parama Kawi. Titiang saking Sekaa Drama Gong, ping kalih Ida dané penonton sinamian, prasida ngamangguhang karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Siddhirastu Tat Astu Swaha. Om Santi, Santi, Santi. Om. jagat Mula Cita. Asri. Kalintang mautama. Wih. Patuh cara sepuang cang. Engkén rasa sebeng? Liang. Liang. Oh. Yén sebeng cang engkén rasa debu? Sebeng ci masebeng atuh. Jelékan yén sebeng toké. Ci nawang matimpal, ci bisa matimpal, lakona kénkén adi bisa kéto sebeng. Nah, kénkén sebeng cié. Uling sedepak batan waton aja ci. Dini mamarengan di Mula Cita ngiring Ida Déwa Agung Putra. Masalah gedé. Apa masalah cié? Umur suba ngancan tua, sasur umur sing ngantén-ngantén. Engkén? Sasur umur cang sing ngantén-ngantén. Sasur? 25. Umur cié sing ngantén. Berencana ngantén kan tawang tunangan tuh. Tawang. Ané nekak malih tangin tuh. Tuh ya, tuh ya. Ané bokné gading. Ah, bah, tuh ya. Ané sesai nengkul kéné tuh. Cicing tuh ya. Oh, dong, dong, pelih, jangan aku. Ada aja balé dangin cin, dong balé dangin. Kan ada rumah. Ah, di ember itu. Di ember itu. Bisa, ada ya, ada ya, ada ya. Bokné agak putih, Dék, selem, Dék. Ah, saya ngapa tungkat tuh? Dadong, cang tuh ya. Cek aku terus sing bisa. Pun masalah. Cang taun né nak uga ngantén. Piye uga ngantén, nanti sing ngantén, Dék. Lah, cang setuju. Oh, berapa? Pengantin setuju. Berapa? Pihak wanita sing cocok. Pihak wanita sing cocok. Oh, reramané lo, suba setuju. Ané lo, reramané kok setuju. Ah. Begitu? Keluarga bos setuju. Bos setuju. Né pén besik, né bos sing setuju. Né sing setuju. Kurang nang ya, wé. Di depan umum, ci. Nggih. Sing dadi, sing kéto. Kurenané sing setuju, ci, berarti banyak mitra. Nggih. To ci mau mitra adané. Oh, iya. To ci nemu. Nggih lah. Jelék mau to. Mana kita dua? Mau mitra sing dadi. Jelék. Mau ceki. Mau tajen. Bén mau? Mau. Mau mirah. Dadi. Mau, bén. Mau apa? Sangkané yén cara jani kéto. Ah. Cang urin ci. Nggih. Ci sing nawang ci. Yén carané ngalih kurenan. Contoh. Mungkin cang. Yé, cang nampa ngiring jani dadi jero. Masa? Jero mangku. Lah ci ngawak-ngawak cang. Sekam aja. Jero Mangku Kodir. Oh, iya. Jero Mangku Panti. Panti jo. Panti Jompo. Inggih, Panti Jompo. Contohné nak alih kurenan kena inggih. Nah, jani ulian yang dadi jero mangku, nah, jani. Aduh, Bang Ujan. Nggih, ulian program pemerintah Provinsi Bali. Inggih, nangun Sat Kerthi Loka Bali. Contoh. Apa buin cara jani di acara PKB yang ke-46. Jana Kerthi ulian lajeng sastra. Oh, mau belajar sastra? Makané raga maagama Hindu, tawang ci. Oke. Yé, yén iraga kanti rasa buta, nganutin dresta désa mawa cara. Wah, wayah, wayah, wayah. Ya. Mangku, Cang. Wayah, apa jero mangku né, jero? Ditu iraga patut masesuluk. Oh, suluk. Ya, oh, suluk. Nah, karena di mereka ada pada linggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati, dasarnya bukan sastra, ditu patut masuluk. Oh. Ditu jangan pelajaran, tapi ngelakuin lawan itu jangan lakuin. Udah jelas, udah. Lu. Lu. Oh. Ada bisa dulu? Ané simalu is one. Nomor dua. Is two. Nomor tiga. Is three. Ya, ya, itu. Makané yén ci ngarep kurenan, tuutin cang. Enggak, jalan. Betul. Yén ci ngalih kurenan, udah ngalih umur ané 25 tahun. Ada ané bajang-bajang kéné ané, yo. Ané bajang-bajang kéné balik. Sing dadi. Dadi sing dadi. Hidup ini harus menguntungkan. Apa contohné? Ané umur 75 tahun. Bu, ada umur 75 tahun, Ibu? Benar? Kaya paling ngendeng. Umur 80 tahun tuh patut juang, Ci. Oh, ada 80? Oh, untung. Jadi kan untung. Jam ungkup arian, Ci. Adi bisa. Simalu, Ci, nganten. Nganten. Cuma ané umur 75 tahun. Bisa lah, kan, nah. Ah. 70. Ci ngundang timpal seniman. Oh, ngundang. Ngundang sekaa gong. Sekaa gong. Ngundang apalagi ci mau gaé di ke dinas. Di dinas, Pak? Dinas pertanian. Oh, bagian urusan bulog. Cik, urusan bulog kan. Begitu? Begitu, ngundang timpal. Ngundang, ya. Ngundang, ya. Oh. Mana amplop? Mana amplop? Wih, ngundang banjar, man bas. Ayo. Man nyo. Yu. Yu, ci. Begitu man ci. Basa nganten. Begitu ben petang dinané né. Ya, petang dinané. Ben man bas. Adi bisa ben man bas. Ben man nyo. Oh. Ben man patus. Eh, nah, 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 nah. Sing ngotang patus. Mati kurenan cié. Ben pitung dinané, ben man nyo. Oh. Ben pitung dinané. Ben pitung. Ben man nyo. Begitu. Ben man patus. Tadi gitu. Nyekah kurang jahat. Untung kan. Oh. Ya, makanya itu harus ada belajar. Ada mudah-mudah jadi. Oke. Uling di apa ya begitu bisa medaar. Maksudnya kayak? Jelak kan beli kan plesi itu. Oh. Jelak plesi ya, bukan nasi. Oh. Uling di apa bisa medaar. Pulas bisa menjahit nah. Maksudnya kayak kenang pulas sambil menjahit kan ya. Oh, kalau menjahit apa ya kan? Oke, itu nak zaman teknologi, makanya cara jani HP itu adalah musuh Anda. Ya, benar, musuh, musuh. Makanya jangan kita membuat suatu hal yang negatif, buatlah sesuatu yang positif. Untuk apa? Untuk kepentingan Bali, mensejahterakan Bali demi keamanan Bali. Makanya jangan awang-awang. Bagaimana zamannya jadi solah. Masalah kayak asal berita bagian agama sing ada mau balik. Yang ada balik. Asal ada berita nyacat timpal, nyacat pisaga, liu né komen. Nah, makanya dini berdasar PKB atau jelana KFC. Ah. Sebenarnya iraga kan nyacat nak kan agak lah ada madan meko, ada kan ada madan meko. Terus sastra yang mau kamu, suluin ibu, kan nyacat. Nah, suluin ibu yang dua saja jelek, jelek orang. Makanya ada dua gitu. Ada bagus, ada pocong. Sekarang ada yang putih, ada sing misi putih, ada sing selong. Putih, Neng. Putih, Neng. Apa ada putih? Pun bukan putih. Ci sing nawang asané uli di jenangan, cie cang idang maco. Basa aksara, sanga aksara, selikur aksara, kumetep ke basang nyané. Sakti. Nggih. Raya. Kan tulis. Uli di karang ci kan kok agak lih. Kita lima ci. Kenyang, kenyang, dah kenyang, au. Nih, Bang. Apa nih? Limo apa? Apa ngajain nih? Kikil lagi. Nih malu. Oh. Pelinggih turun karang ci pasti kaja kauh nih. Wah, pas. Ah, pas. Dua jangan. Betul, nih. Eh, Bok. Wah. Ada di sana nih, sana, sana. Ah, sana. Di sana ci ada mula Jepun. Pas. Pas. Ada tekan pas. Sakti. Apa tawang cang? Ibi jago mau berarti. Sakti. Beng, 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 beng. Sakéwala ada beling nih. Ya, beling. Ngejang patung. Man kilangan pes cigas nih. Man kilangan. Udah ci kilangan. Sama sekap. Sama sekap. Masih susah ben lain. Di tebo ci ngelah kandang siap, ada ilang siap ci. Ci. Apa? Siap ilang. Oh, berarti pes ci kan ilang. Pes ci kan ilang. Ci beling ngejang patung di aopan umah ci. Ija yang di tengah mata yang patung, eh? Eh, patung ci ini dua tu kan? Ah. Pedah tualen. Pedah tualen, oh. Ini, Bu. Yo, Bli. Jani ada setamiu teka. Raris. Pas jani maling teka. Raris. Makané, do ni kita pasang. Mana, Gen? Celuluk. Wih, celuluk pasang ngatah, eh? Oh, iya, gua celuluk. Sing cara karang dalam jeneng tu. Contohnya cara cang. Oh, gua bisi celuluk, Mas. Atau baca ini untuk melestarikan lingkungan. Jangan membuang sampah sembarangan. Sembarangan. Contoh. Contoh. Icang nih yang mau contoh nih. Di banjar cang ini, sokonén mau marokan nih. Iraga ditu ngaé tempat sampah, tempat pembuangan sampah. Liu kadi rasa luluan ditu. Sakéwala jani désa cang bersih. Tongos pembuangan sampah, yén cang kasa poléng metegul, gotong randa, medal tirta. Nyén kar bani ngentungan lulu di Nyah, malu, malu nang iya, nyah. Makané iraga di Bali nak gumi tenget. Makané jani nyén sing iraga melihara nyén kaurin. Mon. Kan cara jani cie cacang. Pang sing lantang satua cara dini ada di jagat Wila Cita. Pang sing jani kasét, ngiring sapa margan Ida. Luar waluya Sang Hyang Candra nyalantara maring tanah. Luir sakadi Sang Hyang Surya. Iya. Atau satmaka calon pemimpin satua. Apa petapan Sang Hyang Surya né? Ané cék. Pang nyidang raga nyunarang ané madan panjak. Pang nyidang raga nyunarang ané madan peteng. Para anak sugih gén ajak, ané lacur sing kuat pocol. Para pakaian kedas gén kakulin sing kéto. Ada né daki yén sing ada né daki gén kakulin kanyangkopan minakadi piranti. Itu jadi. Nah, Paman. Ya. Parekan gelah sayang mangkaruh. Yén amonto té Paman suba ngajum paukud dané buka gelah. Ngrasa wareg tanpa neda. Waluya kadi petapan ya Ibu Sana. Bungah tanpa agung. Kéto yén tiang gelah, Paman. Napi mawinan sakadi nika? Saking alit titiang mamarekan niki ngiring angga Ratu. Ngantos umur. Ring kawéntenan. Tidak kasih jenik-jenik ajak mapalian. Mapalian. Matembing. Ajak ayah bersama. Ayah bareng. Tadi dapat sebuah dua. Kedua. Jeki kan tilah. Cara patungé di sana. Negara malu banget. Ya. Rasa gargita. Yén amonto té atur cainé mareng. Rasa iraga uling cenik dada dini di jagat Wila Cita. Suka duka ajak dadua kéngkén suba sing jalan iraga. Saking dumun titiang ngiring anggané Ratu ngiring Wila Cita. Rata untuk ingat kita daweg itu. Ci kasih anu. Oh. Kan cina sirah pilih. Oh, setuju, setuju. Oh. Yo, boy, no. Oh. Sakéwala pas das to cang bedah. Apa alih ci tawang cang? Apa? Apa alih cang tawang ci? Podang padang to kéto. Wah, bedah, yé, alih masa cang. Cang mana ada, yé? Ada dogé ya. Bedah, bedah malu. Ampun, dijong endang. Ada jojoh gitu, makan lah. Ya. Yén amonto suba nutur ajak dadua mareng. Jak karasa suba jak onyang bakat baca lontaré dini di puri. Aduh. Hah? Pirang-pirang mantan. Titiang ampun menjabat. Iki apa? 2025 dados jero mangkun Puri Wila Cita. Jero mangku dija né ngejek. Adi malu gelah nawang. Woi, jero mangku pati niki anu. Iya, pati, pati. Dija dong. Dia pati jombong. Nah, ada dogén. Ini bawa nah, bawa nah, mangkin aku pati. Kan, masyarakat ada pula sareng pemimpin, sira sané kasih sareng pemimpin. Yén sing mula paman pangabih linggih gelah dini pinaka putran Sang Amurad di jagat Wila Cita. Nyén buin lakar ajak lakar nunggil ring krama dini. Kéné téh selek, cai ajak dadua mamarekan. Da nyén lakar surut-surut. Nyarengang pamargan gelah dini di Wila Cita. Duh, kapan titiang jagi pacang ayatuna lempas ngiring pamargané Ratu kadi rasa urip titiang jagi pacang aturang titiang. Tetap mangkin titiang urip titiang, titiang. Sakéwala yén ada di pét pradé ada gelah pedih. Nggih. Sing tawang munyi cah jauh, aksamayang kéngkén ada di gelah dini ngénter jagané di Wila Cita. Apa buin gelah pinaka putran Sang Amurad. Nggih. Patut nelebang né madan Putra Satu Benawan. Putra Satu Benawan. Nah, ini artosné itu. Kénkén iraga dadi putraning Sang Anguran. Patut sida nulad. Dadi putra sané suputra, putra sané luih, putra sesana. Kénkén nyalanang sesana itu antuk laksana. Laksana pang sida masih anu tekéning sesana. Pang sing lepas totonan. Wénten dados pasah. Betul, sané pasah. Laksana. Kalau gitu, ada né gelah naung paman dini di jagat Wilacita. Apan suba ada di tetamanan jani. Nah, yakin. Lan penangan iku aku gelah. Nah, mapan lakar ada tiang pawacana. Wénten tel pawacana, antuk Ida Dwagung Medusa. Saya pada kerja dua nangkil iku aku. Tiang jadi pacar aku. Kata dia dulu, tiang jadi pacar. Oh, tak. Paman, silakan. Aksi gungguing semah pangubaktin titiang, Ibu Agung. Cening bagus sangat. Terima Ibu sembah Déwa. Cai parekan ngajak. Ya, ya. Yén tiang moné-moné, yén aké sing lakar suka, yén aké sing lakar bangga. Cai nolih ané jani. Suba bagus, suba jejaka kéné tiang. Aduh, sampun, aduh, mané. Hah? Wéh! Awak iki, ring Ketua Agung Lingsir, sing orang anu, mah. Betul. Ampun, betul, ampun, ampun, anu. Benar, ampun, benar. Itu. Inggih, titiang Ibu. Kadi rasa kasiratin tirta sanjiwani kayun. Weton lantas Déwa. Suba jejaka adané. Dumadak dumadak sing benjur Ida Sang Hyang Wang. Nyak lantas cening sekata nuuting. Apang sida cening manadi putra ané suci tur pangakunan. Pidaging naweran titiang matur sisip. Dumadak dumadik napi sané kaaptiang Ibu sané wau. Prasida titiang tulad sapamargan Ibu, tatkala ngénter jagaté ring Wilacita. Dumadak dumadik sida titiang dados putra sané suputra, putra sané patut ngamargiang sesana manut laksana. Buin besik niki. Apa mawinan saha pranagata Ibu naungin cening? Apang sida pedek tangkil dini di ajeng. Nyak kénkén salatur Déwa Mara. Rasa yang Ibu suba nyén panembahan. Suba nyén lakar jangkep gegelaran. Lakar nyakra werdi nentinin linggih Ibu. Yén dina gamayang. Cening mula pinaka tungked Ibu. Gegamelan Ibu ritatkala Ibu ngancan kuané. Sing ada nyén-nyén ané lakar glantingin Ibu. Pamekas di jagat Wilacita. Wénten, wénten né ratu dadi pacang nglanturang kawéntenan iriki ring jagat. Terus sira malih patut minakadi tel baos Ida Déwa Agung Lingsir wénten né. Putra sinunggal sing ada nyén-nyén. Waduh. Tetehane makawinan. Sing suud-suud anake buka Ibu ngingetin paukudan Ibu. Sayagayang dewek. Taki-takinin ragane dewa. Da suud-suud tunas saja. Da suud-suud mlajahang raga king aji kawula. Apang mrasidang ritatkala Dewa nyakra ngalon jadah. Karep Dewa tanpa bala menangi Dewa tanpa. Apa anggon Dewa? Kayun. gamayang ibu lantas. Tan bina kadi petapan ia, kita. Ruk ngremba saja don. Sahananing sarwa mawit guru ia masayuban. Cening taén medasa. Di muncuh punyanti. Ada ya. Ring carang bininé. Ada ya I Bojong. Kéto masih di bongkol yén ada di, ada I Lelipi, ada I Manusa, masayuban bareng-bareng. Wis kanti rasa. Ada di petén punyan bininé sing kéto. Punyan kanti rasa manggo punyan bininé. Ayo. Kéto sih. Ring galah samangkadi mangkin titiang sampun makuéh polih pablajahan saking ibu. Dumadak-dumadik sida antuk titiang ngresepang pamarginé puniki. Tur maning kabénjang pungkur, sida titiang ngamargiang sakadi napi sané sampun aturang ibu ring titiang. Kéwanten ibu. Ring galahé mangkin titiang ngantenang pacang sida nglanturang pamargi nunas saja. Mangda sida puput pamargin titiang ngamargiang brahmacariya asrama kéwanten. Ring dija patut titiang nunas saja. Né suba makacihna putra ané mautama. Mara monto dogén kelep baos gelahé. Suba kapikayun bani cening. Né mula buin besik lelapan kawasan ibu kecil. Indik napi? Ritatkala I Déwa lakar nyakra. Lakar ngamel jagaté dini, patut I Déwa kadampingin berada Laraswati. Pang jangkep papawikan. Kéngkén. Sampun ngraosang punika dumun titiang wénten wénten sané pacang nyarengin. Dong kondén ngelah punah ini. Oh, Ibu. Hah? Ci kéngkén ketemu main ngiring putran gelah sing ngajak mececingak ija. Ampun, ada bicara saya, tapi aku. Sakéwala kéné. Dari Déwa Sumandang saya. Ibu tuah jujugin kayu. Nyak saja sing ada nén gegelan cening. Iya, patut. Ibu nak suba ada. Suba ada mula tuas pejatu karman. Paman, suba ada, Paman. Sapasira nika, Ibu? Neng sikin Déwa, ané mawiwit saking jagat Solo nika. Duh, mula pejatu karman. Pan, mula pejatu karman, nu jaman matotoh-totoh, mangkin sampun, nu sampun nika. Ayo, nika, Ibu. Putra Ratu, Joko Ratu, mangkin, nika saking. Nén, malu. Wéh, awas ngomong. Yén ida pejatu karman, pasti ada né madan tujuan. Apa tujuanné? Apa karmané? Ida, né. Adék, adék malu. Apa rasanya? Anaké buka gelah nyatu karman, gelah, gelah. Sambilé gelah duka nunggil lampurana. Apang sing putung, soko dwipa kelawané Dwi Lacita pang nyak. Purana kumbel pang sing kadi rasa bekas, soko dwipa kelawané Dwi Lacita. Oke, bener. Adi jani sedeng belah. Ming sikin Déwa sedeng nunas saja ada di pasraman Megawangi. Ring pasraman Megawangi. Déwa mara maosang Déwa lakar nunas saja. Kema sué Déwa jani, jumujug kema ka pasraman Megawangi tangkil ka Ida Hyang Bhagawan. Tunas saja-sajané. Bahkan ragané Déwané malu, apangan san pasak Déwa ritatkala Déwa lakar nyakra. Paman, payu gelah nutup pebelajahané, Paman. Itu masih naman. Masih sekarang pancoran. Berantakan. Man netesan. Nggih, nggih, titiang, kula titiang ampun dados calon mangku. Beda, beda, orang. Kan mangku apa? Panti. Panti. Di Jompo. Ah. Wes, tuh. Eh, makene dadi, ngadan dadi mangku dija ya kena Cina. Nah, pelajaran ngawake malu, pang sing mabanding wong karo mani kan bacanya. Banding kasih. Ampura, ampura. Buin besikne, cai nak mula patut pelajaran padewekan. Nggih. Sawiréh cai dadi parekan. Nggih. Setotane cai dadi parekan, patut setetepak, makin dingin. Okan gelahé. Wih, itu kapan di tiang purun dari Tatkala mani meslengsot, okan gelahé di mandi. Ih, semua pakeling. Nggih. Tapi lu pula dah okan gelahé. Nggih, Ratu. Nah, jadi. Pang sing enak. jalan kasir, temui Déwa dulu. Pang ibu ngerastitiang pajalan Déwa. Ingetang san tangkil ring Ida Hyang Bhagawanta. Dumadak-dumadik ritatkala Déwa suba kacunduk ajak ring sikin Déwa. Sida nyak pada aduk, nyak sida besikang kayun Déwa, sing kéngkén cepeng apan-apan. Inggih, sampun. Suksma aturang titiang. Dumugi titiang prasida ngamargiang ajah-ajahan lanturan brahmacarya sramana puniki. Drika ring pasraman Mega Wangi. Dumadak-dumadik sangkaning pasuécan ibu, titiang lungsur pangrastiti bakti. Nah, Déwa sumalangsaya pang ngantos dini. Pajalan. Terus ibu mari. Nah, cai ngiring tangkilangan. Debén cai ngiring-ngiring angkot ya. Yén ba panumaya matulak wali, ingetang budal. Éling, éling, sih. Tunas, tunas. Apa pulangan cai ngiring? Tunas, tunas. Kalau kena kan cai nyemak. Inggih. Motor di keropak, kuda misi pipis, ya apa? Inggih. Nyén ben toh yang gelah. Itu nyén paman luwih ikut gelah. Terus sumalangsaya. Jalan ini, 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 Inggih, terus ibu mari. Apa bin kuangan? Nggih. Onyang suba jangkep. Ayo. Itu nyén sih ipun gelah. Nggih. Kéngkén lakar nyujugang putrané. Pang sida dadi putra sané mautama dini di jagat, sida pacang ngénter jagat. Nggih. Pang sing ngalih kasét. Sampun jalan ke jagat. Aduh. Aduh. Kan uning rumah kita. Udah kelas, kan kita bisa. Ini sebuah kuliah ini mana nanti ya? Ya. Apa nang sedih, apa panah lah. Asik demen man jodoh. Jangan apa sih, Man. Dah sebet. Itu ada menyeledi, ada. Tapi otak nak lingsir ini, itu pengayah-pengayah di Banten. Ah, nggih, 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 itu, nggih. Siapa yang dipanggil Banten? Nah, sampai pagi, bisa lu pagi, jangan sampai datang. Jalan.